Date 22, 2023. Second day of our training. Here are the trainees. Training bol ho hi. Golhang hat tah tah ngan, vel le le ngan. Nampi ngailutna jal a training bol a hung kondoh ho hi. Jingkah PT kichai in, tua hi rest phat ahi. Choloi training an chai chai vang kha jou hi dinam kihe lou, kisei thei lou hi. Langa Guwahati a lekha sima kisol pa jong langa hung potdoh training kape pei pei hi. Falling break up kha in bol taro, bro. Bol kha ve, team khat. Bol ta, bol ta. One, two, three. Good. Woohoo! Chu demo e. Tu jingkah kajil doh ho hi. Ahen chapang umlou, bon ahi lungkitu, lungkhat thakhat a kipang khom hi tia hi. Na vangphat uva le video, YouTube a kana koi di hi chi. Na viral gam di hoi. Chulanga jong mi um nalai in. Ahen chapang um pon. Boncha hi lungkhat thakhat a kipang ahi. Langa ma jon pon training bol a jao hitai. Nala nal he. Ipi seinom nanei am? Ka phat e, ka phat e. Thing karbar bol to training bol hi chu nom a, ma jon pon. Ni, ni, nom e. Okay. Lungneo lou o. Okay. Recruit tha pa e chi. Nom nasa nam? One, two, three, one. Okay. Right above turn. Right above turn hai. Back above turn jo hai. Langa pa figure ka sin piu le. Jania vei thamat ke horo le. Thamat figure. Hong hoi he hoi te. Okay. A vei ke horo pa chu mai. Ei, ha langa hoi training kibol sai te thing chunga kaldoh ta. Jungle training chai dan ho te mo pi. JCB training chai. Training master pa hi chi. Training ka chai chai le CO ka kai di. Okay. Chi la hoi la ka thim la tam kihe talou. CO kai de pa chu coming officer hi. Ta kei chu chi bang siani kap sot. Na hoi mo thim a la ka kap hi. Ihem tia firing training kichai firing ana thi kha le ta ka kap hi. Chi le kei, hero pa. Nom a nom hi, keiho bol le le hi. Tua hi second day bou hi nalai a, jing third day lang hi teng le jungle training kibol ding, jat jat kibol ding ahi. Op dan, kilih dan, jat jat. Bol le le diu ahi. That's all for today. Bye bye. See you next in the video.